Бүгін Үфілі қатын қыздың бәхет биләмәһе бөтәрәсей форумы башлана. 2 көн дәвамында бик күп майдансыктар эшләү көтелә. Студиябыз кунагы оештыручыларның береһе Рәсәй Дәүләт Думаһы депутаты Эльвира Аятқолова менән ошо хакта әңгәмәләшәбез. Хәерле иртә, Эльвира Ринат кызым. Хәерле иртә. Шундай мәртәбәле сары алдынан безгә кунакка инеп сыгыуыгыз өчен зур рәхмәт. Ә менә Эльвира Ринат кызы, һезнең өчен нимә ул катын кыздың бәхет биләмәһе? Бүген нинди төшенчәләрне үтесенә алырга тиеш? Әлбиттә, һәр бер катын кыз өчен ул төшенсә үҙенсә әйтәләр бит нимә яҡын. Былай дөйөм әйткәндә, һәр бер катын кыз өчен мөһим әсә булыу бит инде, мөһим ғаилә усағын матур итеп тоторға һәм әлбиттә яраткан эшең булыуы. Шуның өчен һәр бер катын кыз шулай дип уйлайдыр дип Әлбиттә. Ышанамы, сөнки әле шундай модель дип әйтәйек, үҙгәрә бара бит инде беҙҙең ҡыҙҙар һуңыраҡ кейәүгә сыға, һуңыраҡ беренсе тапҡыр бала таба. Шуның өсөн ышанам дип әйтәм, сөнки әле демографик ситуацияға ҡараһаҡ, әлбиттә был тенденциянан китергә кәрәк, иртәрәк кейәүгә сығып, ғаилә ҡороп, мына беҙҙең башҡорт милләтендә бит инде күп балалы ғаиләләр, ул беҙҙең йолаға ингән бит инде күптән, беҙҙең ата-бабалар шулай йәшәгән. Һәм әлбиттә беҙгә әле демографик яҡтан шундай ҙур эштәр башҡарырға кәрәк, һәм әлбиттә ҡатын-ҡыҙ эштә лә өлгөрөргә тейеш, һәм ғаилә беренсе урында торырға тейеш. Бүгін башланған Бөтәрәсәй форумында һеҙ ҡайһы майҙанда эшләйәсәкһегеҙ? Һеҙҙең майҙансыҡтың төп үҙенсәлеге нимәлә? Беҙ бөгөн майҙансыҡтар бик күп, һәм әлбиттә мына йыл һайын 4-нче тапҡыр үткәрелә был ҙур форум, һәм әлбиттә һәр бер ҡатын-ҡыҙ үҙенә ниндәй темалар ҡыҙыҡлы, үҙе ниндәй һорауҙар борсой, төрлө темаға үҙенә таба ала. Ҡайһы ваҡыт ҡарайһың программаны, бер нисә тема ҡыҙыҡ булған параллель рәүештә бара, шуның өсөн ҡайһы ваҡыт һайлап алыуы бик ҡыйын, сөнки ысынлап та төрлө темалар. Беҙҙең площадкаға килгәндә, бөгөн Өфөгә минең коллегам Наталья Полуянова килде. Ул инде беҙҙең Берҙәм Рәсәй партияһында ҡатын-ҡыҙҙарҙың ойошмаһын етәкләй, һәм әлбиттә беҙҙең маҡсат ҡатын-ҡыҙҙар булараҡ шундай дәүләт эштәрен башҡарған саҡта ҡатын-ҡыҙҙарға ярҙам итеү, һәм әлбиттә ҡатын-ҡыҙҙарҙы ошо дәүләт эшендә үҙҙәрен табырға, һәм әлбиттә кем дәүләт эшендә эшләргә теләй, кем үҙен депутат төрлө кимәлдә бар бит инде, район кимәлендә, республика, федераль кимәлдә, кем үҙен ошо яуаплы эштә күрә, уларҙы әҙерләргә, уларҙы әлбиттә уларға ярҙам итергә. Шуның өсөн бөгөн килә, һәм әлбиттә беҙ үҙебеҙҙең площадканы лидерҙар тип атайбыҙ, һәм шундай төрлө темаларға, һәм беҙҙең бөтә республиканан бөгөн депутаттар төрлө кимәлдән киләләр, һәм улар менән шундай йәнле осрашыу ойошторабыҙ. Һәм әлбиттә беҙ депутатлык маҡсат түгел, ул эштең бит инде төп йүнәлеше тип әйтәйек, халыҡ менән эшләү. Шуның өсөн бөгөн халыҡ нимә көтә ҡатын-ҡыҙҙың, вазифалы ҡатын-ҡыҙҙарҙан, ниндәй өмөттәр бағлай, һәм ул өмөттәрҙе нисек аҡларға, шул турала бөгөн һөйләшәсәкбеҙ. Һеҙ бына әйтеп үттегеҙ бит инде, бик күп спикерҙар килеүе көтөлә. Кемдәр һуң улар? Уларҙың ниндәй сығыштары? Бер нисә һуң генә әйтеп үттегеҙ. Мына ойоштороусылар йыл һайын ошо һорауға яуап биргәндә, әлбиттә улар ҡарай, беҙҙең бит инде бөтә республикала ай һайын тип әйтәйек, айына бер нисә тапҡыр төрлө райондарҙа ошо биләмәләр үтеп баралар, һәм әлбиттә йыл барышында ойоштороусылар ҡарап баралар бит инде ҡатын-ҡыҙҙы бөгөн нимә борсой, ниндәй ярҙам көтә ул, ниндәй һорауҙар бирәләр райондарҙа, һәм йыл һайын ошо әйтәйек йәмәғәт фекеренә таянып спикерҙарҙы һайлап алалар, һәм төп ойоштороусы бит инде беҙҙең республика башлығы Радиф Аричтың ҡатыны хәләлифете Карина Владимировна, һәм әлбиттә Карина Владимировна ошо һорауҙарға яуап эҙләгәндә, иң беренсе бөгөн нимә кәрәк, нимә борсой, һәм йыл һайын ошо биләмә үҙгәрә бара, форумдың йөкмәткеһе үҙгәрә бара. Йыл һайын ҡатнашҡан спикерҙар да бар. Шуның өсөн спикерҙарҙы һайлап алалар. Төп йүнәлеш, мәҫәлән, быйыл бит инде беҙҙең махсус операцияла ҡатнашҡан яугирҙарҙың ҡатындары, әсәләре, уларҙың ҡыҙҙары тип әйтәйек, психологик ярҙам, уларҙы берләштереү, уларға ярҙам күрһәтеү, улар мына әле бит инде нисектер райондарҙа беҙҙең ойошмалар барлыҡҡа килде, ҡатын-ҡыҙҙарҙың, әсәләрҙең, ҡатындарҙың, һәм
әлбәттә улар менән эшләү, менә шул төп юнәлеш булып ошо тема буласак. Федераль экспертларга килгәндә, улар инде ябай гына булһа ла, һәрбер кыз өчен бик мөһим һораудар, мәсәлән, нисек гаилә бюджетын алып барырга, бит нисек акча тотынырга, нисек үҙеңде тоторга, нисек һау булырга, сөнки менә һау сәламәтлеккә бик күп баҫым яһала. Бөгөн һәм иртәгә гадәттәгесә беҙҙең табиптар эшләйәсәк ошо биләмәлә, һәм әлбиттә ҡатын-ҡыҙҙар үҙҙәрен борсоған һорауҙар менән һәр бер табипҡа барып мөрәжәғәт итеп, артабан нисектер яҙылып үҙҙәрен ҡарарға бит инде. Һәм төп маҡсат бит инде һәр бер ҡатын-ҡыҙҙан тора, ғаилә именлеге, ғаиләлә булған кәйеф дип әйтәйем, шуның өсөн ҡатын-ҡыҙ, ғаилә матур, шундай дуҫ йәшәһен өсөн ҡатын-ҡыҙҙың кәйефе булырға тейеш, үҙенең һаулығы булырға тейеш. Шуның өсөн иң беренсе тапҡыр ошо үҙе тураһында уйларға тейеш дип әйтәбеҙ. Һәм әлбиттә ошондай ниндәйҙер кәңәштәр биреп, йүнәлеш биреп, һәм ошо төп спикерҙар араһында ошондай финанс яҡтан, һаулыҡ яҡтан, шул матурлыҡ яҡтан да төрлө спикерҙар буласаҡ. Бик ҡыҙыҡлы осрашыуҙар көтөлә икән. Бына ҡатын-ҡыҙ тураһында бер нисә ҡыҙыҡлы факт әҙерләнек, Эльвиринат ҡыҙым. Уларҙы тыңлағыҙ һәм килешеү-килешмәү йәһәтенән фекерегеҙ менән уртаҡлаша алаһығыҙ. Башланыҡ. Көнөнә ҡатын-ҡыҙ яҡынса 20 мең һүҙ әйтә, ә ирҙәр ни бары 7 мең. Һеҙгә хас күренешме? Ой, хастыр тип уйлайым. Ҡатындар Бәлки 20-нән дә күберәктер, сөнки беҙҙең аралашыу бит инде, беҙҙең эштең төп йүнәлеше шул бит инде. Һүҙ менән давалап, һүҙ менән ярҙам итеү. Бик күп аралашабыҙ. Икенсе һорау, ҡатындар йылына 30-дан 64 тапҡырға тиклем илаһа, ирҙәр 6-17 тапҡыр бала уҙһыға. Илаҡ ирҙәргә ҡарашығыҙ нисек? Вот илауға килгәндә ул миңә хас түгел, но былай ирҙәргәме, ҡатындарғамы ул кәрәк икән, психологтар да әйтә бит инде, ҡайһы ваҡыт илап алыу ла кәрәк, һәм әлбиттә стресс ваҡытында бит инде. Шуның өсөн теге ғөмүмән гел мыжып илап йөрөгән ирҙәр бөтөнләй кәрәкмәй, әлбиттә. Бер ултырып илап алһа етә инде. Но ниндәйҙер ситуациялар ирҙәрҙә илай, әлбиттә беҙ улай бөтөнләй тыйып иларға кәрәкмәй тип әйтә алмайбыҙ, сөнки был һаулыҡ менән бәйле. Аңлашылды. Алдашыу буйынса ир-егеттәр алда тора икән, көнөнә 6 тапҡырға етеүе ихтимал, ә ҡатындар 2 тапҡырға кәмерәк алда икән. Алдаҡсыларға ниндәй мөнәсәбәттәһегеҙ? Алдау бит инде, бәлки менә алдау тип һанайҙарҙыр, ирҙәр бит ҡайһы ваҡыт ҡатындарға ярайым тип ниндәйҙер матур һүҙҙәр әйтеп, комплименттар, бәлки шуны алдауға һанайҙарҙыр, белмәйем, нимә алдауға керәләр. Ә былай алдауға ҡараш бик яҡшы түгел, сөнки беҙ бит инде халыҡ менән эшләйбеҙ, һәм әлбиттә беҙ һәр бер һүҙебеҙ өсөн яуаплы, шуның өсөн алдап, нисектер күҙ буяп эшләп булмай, шуның өсөн алдауға ҡараш яҡшы түгел. Ысынлап та мин һеҙҙең менән тулыһынса килешәм, алдашырға ярамай, һәм алдашыуҙан ситкәрәк ҡасырға кәрәктер. Дөрөҫ, төп әңгәмәне дауам итәбеҙ. Ҡатын-ҡыҙҙың бәхет биләмәһе форумы бер нисә йыл рәттән уҙғарылып килә бит инде. Һеҙ алдан әйтеп үттегеҙ, бына проблемаларҙы хәл итеп сығыу юлдарын да эҙләйһегеҙ. Һеҙҙеңсә бына бер нисә йыл рәттән уҙғарылды бит инде. Ниндәй проблемаларҙан һеҙ арына алдығыҙ? Әлбиттә, мында проблема һәр бер кеше бит инде ошо биләмәгә районда үтәме, мына беҙҙең башҡалабыҙҙа бит инде Рәсәй кимәлендә үтә, всероссийская тип атала. Һәр бер ҡатын-ҡыҙ нисектер үҙенең һорауы менән килә. Ә былай дөйөм алғанда, унда бит инде шәхсән генә һорауҙар түгел, ә дөйөм алғанда бит инде ҡатын-ҡыҙҙың урыны, ниндәйҙер мына беҙ бөгөн, мәҫәлән, үҙебеҙҙең майҙансыҡта ҡатын-ҡыҙҙарҙы яҡлар өсөн ғаиләгә бағышлаған ниндәй закондар кәрәк, нисек быны камиллаштырыу, шул һорауҙар менән сығабыҙ бит инде. Һәм әлбиттә алға барыу, ул әлбиттә иң беренсе мин әйтермен, беҙгә бөгөн берҙәмлек кәрәк, һәм һәр беребеҙгә ниндәйҙер ошо ҡатмарлы осорҙа махсус операция барғанда, әлбиттә бер-беребеҙгә таянып алға барға кәрәк, һәм бында беҙ күрәбеҙ ошондай биләмәнең һәм ғөмүмән ҡатындарҙың берләшеүе, уларҙың бер ҡарашлы булыуы бик кәрәк ошо осорҙа. Һәм беҙ күрәбеҙ, мына беҙҙең райондарҙа бит инде ниндәй ярҙам күрһәтәләр бөгөн яугирҙарға. Мына мин мәҫәлән ошондай волонтер штабтарында булғанда, үҙем күрәм бит инде бөтә республикала бәләкәй генә
балалардан алып, укучылардан, улы біздің апайдар бит инде нәски дә бәйләрдер, масс-сетила бәйләйдер. Шуның өчен ошондой тыгыз бәйләнеш бар буындар арасында. Һәм менә бүген тагы бер майдансык, ул біздің рухи кимәттәргә бәйле, традиционный ценности дип әйтәбез бит инде. Һәм әлбәттә ул да бик кәрәк, чөнки менә без үзебезнең милләткә килгәндә бит инде бүген безнең йолаларыбызны тергезеп, хаклап, артабан мирас итеп тапшыру, ул да бик мөһим. Безнең мәдәният бик бай бит инде, телебезне хаклау. Ошо темалар бүген матур итеп Амина Евниевна, безнең министр, модератор буласак, ошо майдансыкта, шундый матур һөйләшү буласак. Ысынлап та катын кыздың бәхет биләмәһе бына исеменнән күренеп тора бит инде. Ысынлап та бәхет иң беренче урында торырга тиеш. Катын кыз бәхетле икән, бөтә ердә лә бәхет бар дип әңгәмәне тәмамлайбыз. Студияда кунакта Рәсәй Дәүләт Думаһы депутаты Эльвира Аятколова булды. Уңышлы көн һеҙгә. Бөтенләй уңышлы көндәр теләйем. Тулы мәгълүмат сайтта бар. Территория женского счастья дип атала. Бөтенләй көтеп калабыз һәм әлбәттә һәрбер катын кызга бәхетле булыгыз дип теләйем.